Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous voici dans la phase questionnaire Fatawa et nous avons le grand honneur de recevoir notre chef savant, Dr Mohamed Ishaq Kindo, Hafizahullah. Donc nous lui souhaitons la bienvenue. Marhaban bikum. Shukran. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على سيدنا ونبينا محمد المبعوث بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. اللهم فقهنا في ديننا، ووفقنا لما فيه الخير لنا في الدين والدنيا والآخرة. Aywa, rɩlla pipi d pẽgd soaba Wẽnde tɩ Wẽnd n sõmb ne pẽk fãa gilli la leb n pʋʋg Wẽnnaam barka ne sẽn maan neemã namb nins n kõdã la d salla nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Wẽnnaam pʋʋsɛ n tɩlgɛ ne a zak rẽmba la a sahabsã fãa gilli. D zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ya nabiyaam ning Wẽnnaam sẽn tʋm nin-kãndgre la dĩin sẽn yaa sɩda n dat tɩ kãndgrã wili tɩ dĩinã wili tẽn-gãngã zugu. Woto fãa gill loogd poorẽ mosã d pʋʋsda d mabiisã fãa n yaa d mabi wagla, ya yɩɩdlem dẽmba n yaa bãng baoodba. D pʋʋsda y fãa ne lislaangã pʋʋsgo. Wẽnna tɩlgd la a yolsdo, Wẽnna kell n paasd barka tɩ woto yaa sũ-noogo n kõ tõnd fãa gilli tɩ d na n zĩnd nin-taaba wakat bilf pʋgẽ n kõ taab vẽenem n yaa Wẽnnaam dĩinã vẽenem tɩ d na n vẽnegd sũ-noogo ne yãmb me sẽn yaa bãng baoodba la d tar nidg pãng nin-bãngrã baoogo tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd fãa bãngr sẽn tar nafa la Wẽnna sõngdo tɩ d sẽn bãng bũmb ninga bɩ d yek n tʋ. Wẽnna kɩ tɩ d paam bãngrã yel-sõmda dũnika leb n tʋg n paama yaooda Wẽnnaam nengẽ alkiyoom daare. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d fãa gilla segl sõngo d vɩɩmã pʋgẽ tɩ dee neb sẽn na n yee neb sẽn dat neere la neb sẽn baood neere la Wẽnna zãagd ne wẽnga la Wẽnna kell n maan d gũudo yella. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnig d laafɩ la Wẽnna yik d laafɩ. D na n pʋʋsa tʋʋmda yõgendba barka tɩ bũmb fãa tara sababa yaa neb n yals n yõgend tʋʋmdã tɩ zĩndgã yaool mosã n na n tõog n zĩndi tɩ d pʋʋs yõgendbã fãa gill barka tɩ bala yaa dĩinã tʋʋma n yaa tʋʋm sõngo. Ned me sã n yaas ne dĩinã tʋʋma la a yaas ne dĩinã yɛla yõgenego yaa Wẽnnaam tʋʋm la a sẽn tʋmda rɩla yaooda bee ne Wẽnde. D kotame tɩ Wẽnna yaoob rẽmba yel-sõmde la Wẽnna paasb rẽmba nidg pãnga. Yãmb me sẽn n yaa sakdba n yaa kelgdba n yaa neb sẽn dat n bao bãngre n dat n bao dĩinã fasengo yã wã me yaa so-sõngo Wẽnnaam sẽn sõngd yɛmba a yaa rao maa t'a yaa paga bala Wẽnnaam sã n sõng yɛmba t'a rɩk bãngrã baoob n ninga taoorɛ. Wala Wẽnnaam dĩinã bãngrã n dɩka a nidg pãnga n ning Wẽnnaam dĩinã pʋga. Yaa wala Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yeelã, sallallahu alayhi wa sallam: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Ned sã n dɩk sore tɩ yaa bãngr baoob sore tɩ a nia wa yaa Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam lomsda arzẽn sor n kõ a soaba. La rɩlla ya zu-noogɔ ne yɛmba t'a sã n dat bãngre la a maand nidg pãng ne bãngr baoobo, yaa zu-noog tagmas la woto. Wẽnna kɩt tɩ fãa yɩ zu-noog rɛmba. Bala yẽ mim tɩ zɩɩlem ãdem-biig pa tar bɛ n yɩɩd zɩɩlem ye, la sẽn tʋg n yɩɩd wẽnga la Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Fo sã n yet fo yaa lislaama n yaool n pa tar dĩinã vẽenem, fo yaa fo menga bɛ, bad fo maan fo menga. Bad bãngrã la sẽn be be wala bãngrã sẽn be be n sao wã, yaa fo n tʋg n yik n maan nidg pãng n bao bãngrã. Zem tɩ f na n karemame, fo na n sogsame, fo na n kelgdame bãngrã yẽ, fo sẽn bãngrã baooba yaa tɩlɛ. Fo sa wa zĩig mos sãn pa bao bãngrã tɩ zɩɩlmã kell n pa ne fo, a yẽ yaa fo maan fo menga. La Wẽnna zãagd ne zɩɩlmã. Ya woto get ned wo ned fãa sẽn be zɩɩlem pʋgẽ tɩ bãngdb yaool n bee wãnkat kãngã yẽ maana menga. Rɩla zɩɩlem yaa ãdem-biiga, yaa ãdem-biig bɛ. Ned sã tɩ bɛ me pa rat fo ne neer wa, bad zɩɩlem pa tar zĩig ninga n nafd ãdem-biig kɔa. Zɩɩlem pa tar zĩig ninga a sẽn nafd ãdem-biig. Zɩɩlem yaa wẽng ne ãdem-biig bala. Rɩlame t'a keng pãng n yi zɩɩlmã pʋga. Rɩla Wẽnnaam dĩinã wayame tɩ d keng pãng n bao bãngre. Rɩla Wẽnna sõngd fãa tɩ d yɩ bãng baoodba. La bãngrã zĩigẽ me, fo sã n wa bao bãngrã me, dĩinã bãngrã pa sẽn baood bala n dat n tar n gomde, pa sẽn baood n dat n gomd n wilgd f meng ye, yaa sẽn na n bao n dɩk n tʋm. Wala dĩinã bãngrã, al-ilmu lil-amal, bãngrã yaa sẽn na n dɩk n tʋm, pa goama bal dɛ, pa bao yʋʋr dɛ, la a zãaga ne rɩlla, yaa bãng n dɩk n tʋm. Idan woto n kɩt tɩ d sã n na n kos Wẽnnaam, d kota d soaba t'a kõd bãngre, la leb n kos Wẽnnaam t'a sõngdo tɩ d sã n paam bãngrã bɩ d rek n tʋm. Bad ned ning sẽn pa bao bãngre, huwa min addallin. Fo sã n pa bao bãngre dat n tũ Wẽnnaam ne zɩɩlem, anta min addallin, fo naaga neb sẽn menemã pʋgẽ. Fo sã n leb n paam bãngrã n pa rɩk n tʋm, anta min almagdubi alayhim, fo naaga neb nins Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmba. Lislaam me sã n pʋʋsde pʋʋsgɔ, a kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãaga ne gũlpa yiiba: "Ihdina sirat almustaqim, sirat alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين". Lislaam fãa kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãaga ne gũlpa yiiba. Almagdub alayhim, bãmb yaa neb ninsi b bãnga dĩinã la pa rɩk n tʋm ye. Wala dallin, bãmb yaa neb ninsi tɩ b tũuda Wẽnnaam ne zɩɩlem. Rẽla Wẽnna ningdo min alladhina an'ama Allahu alayhim, Wẽnna naagd ne zãma ning Wẽnnaam sẽn maan b rɛm neema. Bad bãmba bãngame, b baoa bãngrã la b dɩk bãngrã n tʋm b pãn tõog tɛka. Bãmba rẽmba min alladhina an'ama Allahu alayhim wa hum ashabu sirati almustaqim. Yɩla Wẽnna naagd ne zãma kãnga. Yɩla d kotr soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnigd laafɩ, la Wẽnna yikd laafɩ, la Wẽnna nafdɔ ned sẽn na n wʋm bũmb ninga Wẽnnaam sakr poore. Yaa sɩd yẽ tɩ wakata pa na n yɩ wok ye, mim tɩ bad wakata paam n lebga sẽka. La Wẽnnaam me sẽn na n lʋms n kõ tɛka d kõn tɩ Wẽnna ning nafa, bad pa wankata wʋglmã la yella wa, la ya zĩndgã meng tall nafa la a tall yõodo baa t'a yaa bilfu. Idan bũmb baa tɩ bũmb yaa bilfu, Wẽnnaam sã n ning bark yaa a sã wã sẽn na n yaa wʋsg tɩ bark ka be kɔa. Wala rɩla wakata koeelmã pa yelle, Wẽnna ning bark n kõdo. D na n pʋʋsa Alhaji Harun Lipao neb sẽn maan nidg pãnga na n wa yãag tʋʋmdã tɩ d kota Wẽnd n kõtba tɩ Wẽnna kell n paas b nidg pãnga, la Wẽnna kell n paas b laafɩ, la Wẽnnaam paas b yõod woglem, la Wẽnnaam maan b vɩɩmã barka, la a maan b arzɛka barka, tɩ bala bãmb me rɩka b meng n kõ dĩinã tɩ yaa wala pa commerçant kɔa. Yẽ tɩ neb n be be tɩ b sã n yaa commerçant namba pa le tar tã ye. La alhamdulillah, d pʋʋsda bãmb bark wʋsgɔ, neb sẽn yaa commerçant wã fãa la b rɩka b wankata me n kõ dĩinã, tɩ wa yel bãmba taaba dĩinã yõgenegã fãa paood fo n pa na mik tɩ bãmba be be kɔa. Yã wã me yaa Wẽnnaam segl sõng wa. Yẽla Wẽnna maneg b dũni wã n kõba, la a maneg b dĩinã me n kõba. Wẽnna kell n paas nitg pãnga pʋʋsda Alhaji Saada Kaboore tɩ bãmb me yaa tʋʋmdã yãagda. Tõnd wa mika bãmb ka. Wẽnna kell n paas b nitg pãnga, Wẽnna kell n kẽng ned fãa gilla taoore. Yẽla d pa na n wogl goamã wʋsgo tɩ d na kelg yãmb mosã bũmb ning sẽn be yãmb nengẽ, inchallah. Wẽnna reeg barka. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Barakallahu fikum. Le cheikh, après avoir loué Allah subhanahu wa ta'ala et après avoir adressé les mots de bienvenue aux séminaristes, il a invoqué Allah subhanahu wa ta'ala à notre faveur. Amin. Aussi, il a montré sa joie et sa reconnaissance pour les étudiants en sciences, pour leur motivation dans la recherche de la science et les a incités à mettre en pratique la science apprise. Aussi, le docteur a encouragé les organisateurs, il les a fait des douas, de même que les participants. Non. Et il a fait mention d'un hadith du prophète alayhi wassalam, sur les mérites de la recherche de la science, que celui qui emprunte une voie par laquelle il recherche la science, Allah subhanahu wa ta'ala, par la même voie, lui facilite un chemin vers le paradis, qu'il en soit ainsi. Amin. Il a aussi prouvé que le pire des maux est l'ignorance et que l'ignorant est son propre ennemi. L'ignorant est son propre ennemi. Également, le n'a pas cessé de rappeler les objectifs même de la recherche des sciences. Et que l'objectif, c'est quoi? C'est la mise en pratique. C'est la mise en pratique et non le fait d'emmagasiner sans mettre en pratique. Et que celui qui n'apprend pas la science, il est un égaré. Ceux qui n'apprennent pas sont qualifiés par Allah subhanahu wa ta'ala dans la sourate Al-Fatiha des doloun, des égarés. Et quant à ceux qui apprennent, ils ont reçu la science bénéfique, malgré tout, ils n'ont pas mis en pratique et ils encourent la colère d'Allah subhanahu wa ta'ala. Après ceci, le tour a félicité Al-Hajj Haroun Lipao pour ses efforts dans la da'wah. Il a invoqué Allah subhanahu wa ta'ala en sa faveur, qu'Allah bénisse sa vie, qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse qu'il ait une longue vie bénie et que c'est quelqu'un qui a donné toute sa vie à la da'wah. Il a accordé son temps aussi pour la da'wah malgré qu'il soit un commerçant. Aussi, il n'a cessé de montrer sa reconnaissance à Al-Hajj Saad Kabore pour lui aussi ses efforts. De façon globale, il a terminé par des douas. Donc voilà de façon ramassée ce qu'on pouvait retenir de l'allocution. Et nous allons poursuivre en même temps avec les questions. Première question, j'ai deux femmes. La famille de l'une est riche. Tara pagba yiibu. Pag yembrã zaka rãmb yaa tõod rãmba tara tõog wã. Tandis que la famille de l'autre est pauvre. Pag yembrã zaka rãmb pa tare. Si je donne à la famille de la femme qui est pauvre plus que je ne donne à la famille de l'autre qui est riche, est-ce que je suis injuste envers elle? Yẽ na sã n kõ kũunã pag ning rogdb sẽn pa tara tɩ yẽ na kõ pʋg-kãng kũuni t'a a yɩɩda pag ning neb sẽn são-são wã yalla a kẽeda wẽgd pʋga bɩ a ba kẽede? Barakallahu fikum. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Bon, ya wat sẽn yeela wakata yaa koɛɛga tɩ ya wa ya bũmb sẽn dat tradition ya mam gom ne moogrɛ tɩ bãmb lebg ne français. Bon, yã wã fãa ket n dɩkda wankata kɔa wala la sẽn wa n ya to-to ya yã me maan tõnd me doose tõnd me bãng français wã sõma tɩ sã n wa be poorẽ pa le be tɩ b maan tradi la yãmb me modg n zãms moorã. Wala baa tɩ pa mooga bɩ yãmb me modg n zãms moorã tɩ tõog n fasem taab kɔa. Wala, inchallah, kɩtame tɩ leegsgã d pa na n bao n wat ne wegsgã wʋsg ye. Wala, bad sẽn yaa question réponse sã, bon, tõnd me na n kõ koɛɛ-koɛɛga tɩ bãmb me traduit wẽnd sakr poore na kɩ tõnd me paam n dɩk n tõe n dɩk tɛk kɔa, inchallah. Bon, sʋkrã yaa ned sẽn tar pagba yiibu maa tɩ yɩɩd yiibu bɩm tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ fo sã n yaa lislaam n fur pag tɩ yɩɩda ye yaa tɩlɛ tɩ fo tẽeg tɩrga wã kɩ tɩ Wẽnnaam wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Fo sao tɩg mimba tɩ fo pa tõe n tẽeg tɩrga bʋ tek ne paga ye wilgm tɩ tẽeg tɩrga yaa tɩlɛ la tẽeg tɩrga mosã fo sẽn yaa pagba yiibã soaba yaa fo nengẽ la b geta pa get pagã famille la pagba yiib famille name wa fo nengẽ wa a famille ra kãar a famille talg yẽ pa fo yella yẽ fo mengã ges fo mosã pagba sẽn be fo nengẽ wã fo pa leb n get b famille namba wa la fo geta fo menga mosã bad pagba be fo nugi bõn be fo nug n sa wã baa t'a yembra famille ra kã ra kãpa tɩ yembra famille talsɛ fo pa getre n kõt b tɩ yɩɩ taabe yaa sɩd tɩ vɩɩmã pʋgẽ yẽ paga neb sã n yaa ra kãpa yẽ me minimã bõe a minimã yel-bɛd wa pag me neb sã n yaa talsɛ yẽ me minimã tẽngr kɔa la rẽ pa getdɛ bõn be fo neng n sao mosã fãa lebga ye. Wala fo na n tẽega tɩrg n zãba fo sẽn na n kõ ra kãpa biiga bũmb ninga fo na n kõ talga me biiga yel-kãnga pa welgd kɔa bad fo sã n welge fo wẽgem wala yella welgd sã n kẽ be a wẽgem wala yaa tɩ tɩ zãb yiibã fãa ne yẽ me Wẽnnaam sẽn kõ yẽ tõog ninga kɔa. Wala Wẽnnaam sẽn kõ fo tõog ninga fo me na n zãag pagba yiibã ne fo menga tõogo pa fami namba tõog ye fo zãada pagba ne fo menga tõogo fo me maan fo sẽn tõe n tẽeg tɩrga b yiibã ne taab sʋka la rɩka yembre n yɩɩsa yen ye la rɩka yembre n sãooga yen ye fo na n tõogame n zãb fãa Wẽnnaam sakr poore Wẽnnaam fagemde. La réponse est que l'homme marié avec plusieurs femmes a le devoir d'être juste envers elles. Et la justice te revient. Et tu ne dois pas aussi regarder l'aisance ou la pauvreté de leur famille. Non, du moment où ils sont sous ta tutelle, elles sont devenues égales dans les dépenses. Que leur famille soit riche ou pauvre, cela ne te regarde plus. Non, c'est vrai que la femme provenant d'une famille riche s'est habituée à l'aisance et à l'opulence, mais toi, tu ne dois pas regarder ça. Mais plutôt, tu dois agir avec justice entre elles et partager, dépenser en elles avec équité. Ce qu'on donne à l'une, c'est la même chose qu'on donne à l'autre. Donc, agir en fonction de ses capacités avec justice. Non. Deuxième question, quel est le statut de l'entrepreneuriat communautaire, étant donné que parmi les activités qui seront menées, il y a de l'élevage? Wãnna yaa entrepreneuriat wã buud la b sʋkda entrepreneur communautaire gouvernement sẽn lãasa tɩ tʋm-tʋmd fãa Burkina bɛ fãa tara sore yẽ me kõ yẽ me tõoga tɛka tɩ Wẽnd sã n bot tɩ na n tall biisi Wẽnd sakr poorẽ bũmb tõe n taa yẽnda me dẽnd sẽn yia pʋgẽ yaa tɩ ligdã fo sẽn na n kɩsa a tõe n tɩ kẽa wa bõe wa élevage wɛɛngẽ wã sẽn mikame tɩ ya wa yẽ la fo na a pʋgẽ la fo na n kẽes ligda élevage me gʋʋlga wa gʋʋlga me tara kõbgo comprend plusieurs volets comme l'élevage des porcs tara kõbgo tɩ kurkuim gʋʋlg menga ligda tɩ me wa tɩ kẽ be wa leela m yalsg zĩiga a pʋgẽ la ratẽ. Barakallahu fikum. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Pipi ya wala tẽngã meng na kẽndre wala wa tõnd me zamaana ka ne sẽn wa miki tɩ tõnd tẽnsã tõnd zamaan namba a bee talemd pʋga a bee far pʋga bo rɩkɩdame tɩ gof neemẽ fãa me baooda sore n dat n yiisa a pepla n dat n yiisa a zãma wã talemdã pʋga woto kɩtame me tɩ bãmb me wa ne yam kãngã n na n tõog n sõng nebã Wẽnd sakr poorẽ tɩ yɛla yolse wala la b wã ne wala yãmb sẽn goma soaba tɩ nebã tõe. N kõt wa ligd namba tɩ b naagd n maand wa tʋʋma bee sẽn yaa goolgo, bee sẽn yaa leebgo, bee sẽn yaa tʋʋm noe toor-toore tɩ na n wa ne wa yõodo sẽn tõe n dɩk n wẽg n pʋɩ n kõ neb ninsi sẽn naaga ba pʋa. Wala bõ tõnd yẽ yãmb sʋka wa bʋʋdo wala kɩta mos tɩ see wala Wẽnnaam sẽn re wã pʋga yãmb naag taaba tɩ boond tɩ wala société ned fãa kõ bũmbu tɩ b rɩk n tʋm tʋʋmdɛ tɩ yõoda sã n paam bɩ yãmb poe sẽn rɩ pʋga yaa bũmb sẽn be be. Wala bad yãmb sã n karem wa figse wã baa b sharika figse wã pʋga société be bala wala mudaraba be be, sharika be be pa ne mosa bɩ mudaraba wã yẽ wala fo sẽn na n tar ligdi yã wala n pa tõe n tʋm ye fo tõe n dɩka ligdã n kõ neda t'a reg n tʋm tɩ yaa fo n so ligdã kɔa la yẽ soabã yẽ regda ligdã n tʋm. Wẽnnaam sã n bote b paam yõodo tɩ yãmb pʋ yõoda la ligdã yaa fo n so wala wẽnd capital la fo n so capital la tɩ yã wã soabã rɩkd n tʋmde pa ne wakat kãngã mosã yõod sã n paam yãmb pʋta yõoda. Wala ou bien tɩ maan tɩ yaa société mam yãkda bũmbu tɩ moodã yãk bũmbu tɩ moodã yãk bũmbu tɩ rɩk n naag taab tɩ yaa wala capital tɩ rem n wa n tʋm yõoda sã n paam tɩ d pʋ yõodã d wʋmda taab yõoda sẽn na n pʋɩ to-to kɔa bõ sẽn pʋgẽ yã wã fãa sakda bõ tẽngã me sẽn maana yaa wa woto wɛ y pa woto yaa wa sharika wala tɩ nebã lobd ligdi tɩ b rɩkd n tʋmde bõ wakat kãngã mosã tõnd tẽngã ka pa lislaam tẽng ye bõ kɩtame tɩ sẽn na n tʋma pʋgẽ mosã yaa wa gẽdg n tõe n wa zĩnda pʋgẽ wa b tõe n wa tʋg n dɩka ligdã n tʋm yɛl sẽn yaa haram wa yetɩ kurkuimb goolgo rãam koosgo maa sẽn wõnd wa rɩ kɔa wala yella zĩ-kãngã mosã fo sẽn yaa zamaana biigã sa wa tʋg n mikame tɩ fo sẽn na n tʋg n naaga pa woto mosã bɩ sã n mikame tɩ yaa sẽn tõe n welge sã n mikame tɩ yaa sẽn tõe n welge wala fo tõe n tʋg yãka wa m data kao rɩ sã n tõeme fo tũusda sẽn yaa bõe sẽn yaa halala wa la fo bas harama tɩ rɩ sã n tõe yãmb n kɔa yãmb pa ne mosã bɩ bõ la sa wa tʋg n mika mosã tɩ b kell n dɩka rãmba ne naag taaba bõ wakat kãnga fo sẽn yaa lislaamã yel ka be yel ka be bale lebga bõe lebga eta wa tʋʋmde fo neng wã fo yaa zamaana biiga fo man datame zamaana sẽn na kẽng taoore zamaana sẽn na yi tʋʋgã pʋga la fo mon paam bũmb Wẽnnaam sak n logd poore wakat kãngã wã fo mim tɩ sẽn wa n yaa to-to ning fãa gilli harama yẽ baa t'a wa n be be me halala n yɩɩd kɔa tõnd me tagsg pʋga halala n yɩɩde pa ne mosa bɩ la maslaha n be be wingame tɩ yõod n be be neer n be be tɩ yel-bãmba taabã mosã yãmb kẽeda lame ne a nia sõngo yãmb leb n kẽeda lame ne yãmb mengã paam bõe n paam naagre n tõog n maneg yɛla bad yɛl n sãnda n be be wala tõnd sẽn be zãmaan ning pʋgẽ wã yãmb sã n dat zamaana manegɛ yãmb n kẽed yɛla pʋgẽ n tõog n manegɛ pa yãmb sẽn na n be poor n kiltikd n kɔa yẽ pa tõe n maneg baa fa ye wa la yãmb sã n kẽ yɛla pʋgẽ yaa mim tɩ wẽng n tõe n be be kɔa pa da mosa bɩ la wẽngã yaa bilfu la yãmb kẽ pʋgẽ wã tõeme n kõ yãmb me pãnga tɩ yãmb dɩk pãn-kãngã mosã n maneg yɛl sẽn sakd manegr kɔa rɩla sã n tar Wẽnnaam sã n sakɛ wat n tõog n manega bad fo sẽn na n be yella pʋgẽ wã la fo manegdẽ wã n sã n fo sẽn na n be yɩɩngã tɩ yaa goam bala fo gomd kae fo pa tar pouvoir baa yentã n tõe n tik n maneg wa wala la b rat ne tõnd mosã tɩ d kẽ manegd pʋgẽ tõnd me sẽn tõe tɛka wala rẽn ket wala wakat ning mosã yãmb tõe n tʋg n kẽ yelle n mi tɩ wẽng n be be la yãmb pa kẽ wẽngã yĩngdɛ yãmb kẽem n dat n manegɛ tɩ Wẽnd sã n sakme y tõe wa manega wala yella sã n dɩk a nia kãngã bad yaa zamaana yaa tõnd fãa zamaan wɛ parce que tõnd na n basame tɩ wẽngã rãmb soog la tõnd pa na n bas tɩ wẽngã rãmb soog wɛ tõnd me ratame bal n paam n kẽ Wẽnd sakd poore tɩ tõnd me tõog n yɩ manegdba d pãn tõog tɛk kɔa fattaqullaha mastata'tum ned fãa tõog n manega sẽn tõe tɛka tɩ yẽ me yaa bũmb ning sẽn sakdɛ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ Wẽnna sõngd fãa naam. La réponse est que d'abord, il faut reconnaître que nous sommes dans un pays pauvre. Et c'est le système ainsi. Nous sommes dans un pays pauvre. Et aussi, comprenez que en islam, il y a ce qu'on appelle al-mudaraba wal-musharaka. Le mudaraba consiste à ce que une personne possède un capital et que ce capital est donné à une autre personne qui va travailler avec le capital. Et cette deuxième personne maintenant, une fois qu'il y aura les gains, ils peuvent se partager. La deuxième forme, c'est الشركة, la société. Là, on s'associe. Là, on contribue, on s'associe. Et après avoir eu les bénéfices, on se partage et tout ça est permis en islam. Il faut reconnaître que nous sommes dans un pays non islamique. Donc, ce que on a lancé rentre dans le cadre de quoi? De الشركة. Voilà, donc, soit si tu as la possibilité de pouvoir choisir un domaine dans lequel tu vas investir, tu choisis le domaine qui est purement halal. Maintenant, si on n'a pas la possibilité de choisir, l'entrepreneuriat communautaire, tu n'as pas la possibilité de choisir. Tu ne sais pas où sera injecté ton argent. Ça aussi, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. C'est une affaire de l'État et que dans ça, le halal, la partie licite, surclasse la partie haram. Et qu'on intègre avec une bonne intention, avec l'intention de contribuer à construire le pays. C'est pourquoi parfois on peut voir que dans une affaire, il peut y avoir des harams, mais on ne s'intègre pas pour le haram, on s'intègre pour mieux corriger. Parce que rester de côté et vouloir critiquer, ça ne fait pas l'affaire. Mais mieux vaut être à côté du problème pour pouvoir corriger à la mesure de ta possibilité, comme il le dit, فاتقوا الله ما استطعتم. Voilà ce qu'on pouvait dire de façon courte. Non. La question suivante, elle est relative au fait de se soulever contre le dirigeant. Le fait de se soulever contre le dirigeant, quel est son statut? Et maintenant, est-ce qu'il est permis de se soulever, faire des marches pour soutenir le dirigeant? Et la dernière partie de la question, si on doit soutenir le dirigeant, ça doit être comment? Non. أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة، wilgame tɩ yaa nebã sẽn me yi. آه أيوة، طيب، لا بأس. أيوة. Neb n be be yãmb n yel ne français wã yaa neb n be be n pa wʋmd n bɩ français wã. آه طيب، المهم yaa wa nebã sẽn me n yi wa wɛ nebã sẽn me n yi yaa contre ne naamã pa woto mosã bɩ wala Wẽnnaam dĩinã pʋga yẽ bʋʋd yaa wãn to-to wala bõ tõnd gomda ne lislaangã yʋʋre tõnd pa gomd ne nebã taab gesg kɔa wala y mim tɩ lislaangã a gãnega gãnegre yãmb ne y tẽng zãadba yãmb ne y taoor dẽmba wala tẽng zãada maa tẽng taoor soaba tẽng naaba yẽ me yaa ãdem-biig kɔa a tõe n wa yõsgame wala la y miime tɩ wakat kãngã mosã nanambsã la taoor dẽmbã bãmba tʋmd n taare ne neb sẽn pa rɩ pa yembr kɔa wala parce que bũmba fãa gilli yãmb geta a sẽn na n wʋm biis ninga wã wala bad mim tɩ wakat nor wʋsgo yita na n yɩ contre ne naam a wata ne fitna a wata ne fitna a wata ne sãang bon ket lislaangã ne kẽndr pʋga pa bũmb sẽn segde wala yɛla fãa tara rẽmb kɔa yaa tõnd me sẽn maan koɛɛgrã la sẽn mi n wat ne yel bãmba taaba bad tõnd maana koɛɛgre bad yɛla tara rẽmba pa na mosã bɩ tɩ yaa bãmba rẽmba n zãad yɛla bãmba rẽmba n welgd yɛla bãmba rẽmbã sã n tʋmda b tʋʋm yaa pa sek tɩ nin-buiidã yik n yi wa la yaa sẽn mi ya bãmba rẽmb sẽn pa tʋmd b tʋʋmã mosã la sẽn mi wat ne nin-buiidã yiibã kɔa la tɩ wilga mos tɩ zãngã meng bee nin-tõndo tõnd sã n yõgn yɛla wa sẽn data to yel bãmba pa tʋmd kɔa n le paasdẽ me yaa tõnd dɩkda tog sẽn taade ne neb sẽn be yɩɩngã sẽn pa lislaamba yãmb mim tɩ soulèvement yãmb sẽn gomda yaa pipi moog meng la sẽn yaa français wala la yaa ãnnam na kẽndre pipi pa lislaam na kẽndr la yã wã wa. Yaa neb sẽn yaa lansã neba, neb sẽn yaa dũni rẽmba, pa mi dĩin kɔa, bãmba rẽmb na kẽndr la rella. Tõnd me togsda bãmba alors que a pa manegr ne tõnd ye. Tõnd me sõm n yõgna d yɛlã wa sẽn sʋmba to wala n tar neb tõnd me sẽn tik b rẽmba tɩ yaa bãmba rẽmb n get yɛlã, bãmba rẽmb n yõgend yɛlã. Baa yãmb soaba tog n tar zu-loeese, yãmb zĩkda yãmb zu-loeesã n kẽng yãmb taoor dẽmba nengẽ tɩ bãmba ges yɛla kɔa. Wẽnnaam sakr poore seere wa, wẽnd sakr poore, yãmb me paamda laafɩ n yɩ fitna namba wʋsgo, y paamda laafɩ n yɩ wẽngã wʋsgo. La ãmma d sã n pa yõgd yɛla wa sẽn data to, a na n waa ne zu-loees n kõ tõndo, a na n waa ne wẽng toor-toore n kõ tõndo. Koɛɛ-koɛɛg bale a pa lislaangã na kẽndre, soulèvement namba pa lislaangã na kẽndre, wala a yaa neb sẽn pa lislaamb na kẽndre. A leb n yaa zamaan yaoogã pʋga fitna namba soay kɔa, yaa fitna namba soaya tɩ yãmb fãa neemba t'a pa wat ne neere, a sẽn wat ne wẽng n yɩda, a sẽn wat ne neerã kɔa. Wala la Wẽnna sõngdo, Wẽnna kõt fãa yiib zĩiga. Naam. Naam sõngr yaa pipi naamã sã n mikame tɩ naamã a bee tɩlg zugu, naamã bee tɩlg zugu, naamã yaa manegda, y kota Wẽnnaam n kõta wa. La yãmb me rɩk sabab nam toor-toore n paasa pãng kɔa tɩ Wẽnnaam manem tɩ ãdem-biisã ne taaba b yaa sabab sõmsã ne taaba, wa b leb n tõe n yɩ sabab wẽnsmẽ ne taaba. Bõe la yãmb sã n tar naam tɩ naamã yaa manegre, yãmb me gesg pʋga a yaa manegre, a yaa sõma ne yãmba, bõe n kell mosã yaa maan daooga? Bad Wẽnnaam la pãng naaba, Wẽnnaam la sõngda. Yãmb maanda, yãmb kota Wẽnnaam n kõt naamã. Yẽ poorẽ me yãmb na n dɩka na-kẽnd sõngo ne naamã pa na mosa bɩ sẽn na kɩt naamã kell n tabende tɩ yaa laafɩ ne yãmba, tɩ yaa sõma ne yãmba, Wẽnd sakr poore pa ne. Aywa, rɩk tɩ mosã la yãmb gũus mosã yaa wa sẽn yeelã, yãmb sã n paam tɩ naamã yaa sõma la tɩ baa sẽn yaa sõma to-to fãa yaa wẽng me pa tõe n kong wɛ. Bad yaa ãdem-biis ka, pa malɛk nam wɛ, bãmb me sẽn yaa ãdem-biisã yaa b tõe n wa maanam tɩ pa zems kɔa, b soab n maan tɩ pa zemse bɩ yãmb ges neerã la gese sẽn pa zemsã kɔa n dɩk mosã n maan wɩdga. Bala naam wɩdg yaa wẽnga, naam wɩdga n sẽegda yʋ-wẽnga, a paasda yãmb leb poore, a paasda manegr ning sẽn da be ba wã, manegrã menga wat n sãama pa ne. La yãmb na yaa wa sẽn yel yãmba wakat fãa gilli, neb n be be tɩ yaa bãmba rẽmb n tog n get yɛla baa tɩ naamã soaba maan yel tɩ pa zemse, tɩ yãmb menga yaa poorẽ dẽmb wẽnne, yãmb zẽkda yella n kẽng sẽn kẽngdem rẽmb kɔa tɩ bãmba rẽmbã yik n ges yella. Pa yãmb sẽn yaa poorẽ dẽmbã na yik n wat ne bʋʋrɛ, na yik n wat ne goama, yẽ wã yãgemda yɛl wa, a yãgemda yɛla, a yiribda na namsã menga tɩ ba wa pa mi b sẽn maandg ye. Wakat kãngã wã yãmb sẽn da neer ninga neerã meng wat n saam n bas yãmba. Rɩla naam sõngdame, sõngr sẽn yaa na-kẽnd sõng sõngre yãmb la naam sõngra wã yaa bõe? Yãmb sẽn wat n neen tɩ naamã rɩka na-kẽnd sõngo, bad lislaam pa sõngd yell sẽn yaa wẽng ye, wala bũmb sẽn yaa wẽng fãa lislaam pa sõngde. La ãmba sã n wa yaa na-kẽnd sõngo, lislaam sõngda yẽ wat n yeela yaa Wẽnnaam kosgo leb n yaa rɩk na-kẽnd sõngo n yãag naamã a manegrã zugu. Naamã me sã wa tudg n maan yell sẽn yaa wẽnga, la a mim tɩ yãmb mim t'a bee so-sõng zugu, la a tõe n wa tudgame kɔa, a tudgra wakat mosã yãmb maagda y menga n dɩk na-kẽnd sõng n maneg wẽngã kɔa, pa yikd ne bʋʋrɛ, pa yikd ne goam la wɩdga tɩ yella wa sãam kɔa. Bad bũmb fãa sẽn yaa sõma rata gũusgu, Wẽnnaam sakr poore. Koɛɛ-koɛɛg bala tõnd me sẽn tõe n wilg yaa woto, Wẽnna fasemda. Naam. Quant à la réponse à cette question, premièrement, nous retenons que le dirigeant est avant tout un individu, un homme qui se trompe, parce que ce n'est pas un ange. Et faire venir le désordre, ça c'est de la fitna, ça relève de la fitna. Il faut aussi comprendre que si tel est le cas, c'est un dirigeant, il mérite un traitement particulier, un traitement différent des autres. Alors, le soulèvement contre le dirigeant est illicite et c'est haram dans la législation. Et ce qui cause parfois ça, et ce qui amène parfois les gens à recourir à ces méthodes, c'est parfois une fuite de responsabilité. Parce que nous avons le devoir de déléguer des gens, les responsabiliser. Et si toutefois il y a une chose à transmettre aux dirigeants, C'est à eux nous transmettons le message, à leur tour maintenant de transmettre nos dirigeants. Le docteur dit que si ces gens-là, ceux qui sont chargés de transmettre les conseils aux dirigeants, s'ils font leur travail, on n'arriverait pas à Allah. Et il faut noter que la partie sortir, manifester, se soulever pour soutenir le dirigeant, d'abord c'est une imitation aux mécréants. La méthode est puisée de leur méthode. Et c'est une procédure non islamique. La méthode est non islamique et ce n'est pas bien. Alors, donc, ce qui est demandé, c'est déléguer des gens, transmettre vos doléances et à leur tour maintenant de transmettre ça aux dirigeants, votre soutien. Et, non, c'est une procédure non islamique qui cause de la فتنة et que son mal dépasse son bien. Quand vous voulez maintenant soutenir le dirigeant, comment on soutient un dirigeant? On regarde à l'apparence qu'est-ce qu'on peut retenir du dirigeant, c'est-à-dire sa manière d'agir. Si on voit qu'il va dans le bon sens, nous, on invoque pour lui, on le soutient. On invoque pour lui, on le soutient et on doit aussi bien se comporter envers lui. Et il faut toutefois, si toutefois le dirigeant tombe dans l'erreur, il faut regarder le bien et non pas se focaliser uniquement sur l'erreur et éviter les critiques parce que les critiques engendrent le désordre et c'est mauvais. Donc il faut éviter le désordre parce que ça perturbe même la gouvernance. Ça perturbe la gouvernance. Voilà de façon globale ce qu'on pouvait dire concernant la réponse à cette question. Question suivante. Quel comportement faut-il adopter lorsque tu désires sérieusement épouser une sœur, mais tes parents refusent le mariage sous prétexte que votre ethnie ne se marie pas à celle de la sœur? Faut-il s'entêter ou se rétracter? Aywa, بسم الله الرحمن الرحيم. Bon, sokr kãngã yaa tõnd zamaana problème nam kɔa, wala yaa tõnd zamaana problème namba, wala fo sẽn mi yã bi-pugla. Bon, n dat n fuli tɩ fo famille wa yet tɩ yãmb pa buuda yembre, fo ba tõe n fula kɔa, wala wa tõnd nengã ka tɩ yã wã yaa silmiiga, yã wã yaa yadga, yã wã yaa sãyã, yã wã yaa nabiiga. Bon, yel bãmba taaba tɩ pa tõe n ful taabe, tɩ fo yaool n mi tɩ dĩinã pʋga bɩ welsg ka be wa. Dĩinã pʋga, lislaangã pʋga, bɩ welsg ka be. Yãmba get mosa bɩ? Bon, fo m tika dĩinã kɔa, fo tõe n yã bi-pugla n sãmd tɩ bi-pugl kãngã a yaa dĩin soaba wa dĩinã sẽn sag tõnd tɩ d sã n na n fur paga, bɩ d ges paga dĩinã. A dĩinã sã n yaa sõma, yel ka be tɩ tõnd me ba wa n fur kɔa, la fo famille wa pa sake la bãmb tikra, bãmb pa tik dĩin ye, bãmb tika zɩɩlem tɩ paga yaa wala woto la tɩ yãmb pa tõe n ful taabe. Wala alhaal kãngã pʋgẽ mosã fo maanda wãna yaa sɩda. Bon, wakat kãngã mosã yɛl n be be n dat gũusgo bad yaa wa sẽn yeel yãmba, tõnd neng n ka dĩinã ket n yaa valenga, wala yel fo gũus yɛla kɔa. La ka wa mosã fo n get fo menga wa, fo menga tõoga bee, fo menga sek n menga bee. Fo sã n tɩ fo tara tõog yaa n tar sek n meng yaa n zãad fo meng yaa tɩ fo tõe n fulba tɩ yel ka be, yaa yel ka be, dĩinã pa gɩdg wa ne fo sẽn na n tõe. Ana nina be bala wẽnd sõngame, a tara a menga tõogo, yẽ yas ne menga, yẽ gɛta meng yelle, pa nebã n gɛta yel kɔa, pa ne mosã bɩ bãmba rɛm menga a tõe n fula meng tɩ yɩ manegre ba yẽ menga sã n fuli, a tõe n toeema yɛl menga famille wã pʋga ne yẽ menga capacité wã kɔa, pa ne mosã bɩ? Bad famille wã meng tõe n geta yẽ menga n dat bũmba nengẽ wã, ma ne mosã bɩ? Yẽ sã n ful yaa, a tõe n toeema famille wã meng tagsga kɔa, wẽnd sakr poore. Tɩ fo me ya miskin wa maam, fo meng pa tõe n maneg f meng yelle, ya famille wã meng n na n sõng fo maneg yella. Bon, tɩ bãmba wa yel fo tõnd pa rat tɩ fo ful bi-pugl kãngã ye, yã fo ne bãmba pa ful taabe, yaa sɩda fo yẽ nengẽ yel ka be, bãmba nengẽ yell be wa, tɩ fo yet. Mam pa na n sak abada, mam ya dĩin soaba, mam na n fuge lame bal tɩ lɛ fo sɩd fuge lame wɛ ha tɩ wa lebg yel mosã bala fo la pa tõe n zã paga la pa ne mosã bɩ pagã me ne pa tõe n zã foo la a tɩ fo fur mosã kẽes f meng yɛl pʋga wa zĩ ne nimsa, wa zĩ ne sũ-sãamsɛ n zoet n gilgd mosã. Bon, wakat kãngã yaa ad mi pa kẽesda menga sẽn pa tõe ye, wala fo sã n mi tɩ fo pa tõe tɩ fo me wet õ la fur ye, yaa sɩd tɩ fo me sã yɛla yaa zɩɩlem la fo tõeme n yi a pʋgẽ la fo n pa tõe yaa bao f menga, wala bao f menga n bao pag ning me bãmb sẽn data wɛ. Pag me pa sa wɛ, pagba sẽn pa sa wa yaa fo tõe tɩ n bao paga to tɩ bãmb me yarem kɔa. Wakat kãngã yel ka be fo sẽn booda fo paam dĩn paga, fo tõe n paama dĩn paga tɩ fo me me sak wɛ. Wakat kãngã fo tõeme n fur yẽ tɩ yel ka be tɩ sõng taaba. Raaba rat n dat n wilg bale ned fãa maana sẽn tõe la ka dĩinã pa yeele fo tʋg n kẽes f meng fo sẽn pa tõe wã. Wala mosã wat n gilgd n baood f menga, wat n gilgd mosã n kẽesd nebã yɛl pʋgẽ kɔa la al n kẽes fo idan dĩinã. Wẽnnaam tɩ wãna d la kẽesd mensɛ bũmb ning sẽn na wa weoog tõnda. Fo yaool n mi t'a yaa weoogrã la kẽes fo meng ye, wala pĩnd n bao laafɩ bao yol-yole tɩ Wẽnnaam data tõnd fãa gilli yuridu llahu bikum lyusr wala yuridu bikum lusr. Wẽnnaam data tõnd ne sẽn yaa yol-yole, Wẽnnaam pa rat tõnd ne sẽn yaa ken-ken ye. Fo sã n mimba tɩ na n yɩ kɛgemde la kẽ la ãmba fo sã n tara tõogo n tõe n kẽ yellã la fo mengã yɩ sabab tɩ yellã menga a paam yolsg buudã meng nengẽ kɔa. Wakat kãngã fo kõoma meng yaa manegr wa, fo kõoma yaa manegre, fo menga tõe n yɩ sabab menga n maneg yɛl kɔa. Ned fãa gesa meng capacité, ned fãa gesa menga tõogo la yaool n kẽ yɛlã pʋgẽ wala yel bãmba taaba sẽn yaool tõnd me zamaana yɛla fo geta fo menga tõoga n yaool n kẽ pʋgẽ kɔa, inchallah, naam. Non, la réponse est que c'est un problème vécu dans notre société et il faut avoir un comportement adapté face à cela. On sait que l'ethnicisme est banni en islam et il faut donc savoir comment se comporter face à ce problème. Il faut faire beaucoup attention parce que tu dois mesurer tes capacités. Si tu sais que tu es une personne capable, indépendante, qui peut se prendre en charge, c'est plutôt la majorité de la famille qui a besoin de toi et non pas le contraire. Il n'y a pas de problème que tu insistes à ce que le mariage se fasse. Parce que ça peut découler de cela, de ce mariage-là, un grand bien dans la mesure où ça sera un bel exemple dans la famille. Non, et on peut t'imiter dans ce sens et ça peut apporter un changement. Non. Maintenant, si on est incapable, indépendant, tout de nous dépend de la famille. Il ne faut pas se jeter dans ce genre de choses parce que ça engendre des problèmes, des regrets. Éviter de se jeter dans l'impasse. On peut trouver bien sûr des sœurs qui sont de l'ethnie qu'on n'interdit pas et qui remplissent aussi les conditions de la religion. Non. Donc, tu peux avoir ce genre de sœurs sans problème. Tant qu'on n'a pas la capacité et l'indépendance, il faut éviter de tomber dans ce genre de problèmes. Non. Question suivante, c'est la personne demande: est-ce qu'il est permis à la femme de se rendre dans un salon de maquillage pour se faire belle en ville, quoi? En ville. Aywa, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bon, lekr sẽn be zĩ-kãngã mim tɩ see ne nagmã. Bon, Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ b kõo pagba sore tɩ b tõe n naga bad pag meng woto wã b nonga pag t'a nagd n kɔa, wala parce que pag sã n nagdẽ yẽ paasda pag me neerem, paasda yam loog ne sɩda wa get mosã b yĩk dĩinã pʋga b kõo pagba sore tɩ b nagdẽ sã n pa wa mika mo tɩ yaa nagem ning dĩinã sẽn gɩdgã wa d fãa sẽn mi wã la ãmba nagem ning dĩinã sẽn pa gɩdgã manã pag nagda la yaa sɩd tɩ mikdame tɩ rũndã rũndã wã b maana zĩisi tɩ ya wa pagba nagem zĩisi. Sokra mosã wa salon nam wɛ, wala salon namba sẽn mim be wa tẽngã pʋgẽ bõ tɩ pagba me n kẽngd be tɩ b nagsdba. Bon, pag kẽng wa salon bãmba, a yaa condition a yiibu. Wala sã n pa re, pag kẽng salon d pa tõe n yetɩ gɩdgame kɔa, la yaa condition a yiibu. A pipi wã yaa sẽn na mikame tɩ yaa sʋtra, sã n mikame tɩ paga salon wã welgame tɩ yaa pagb zĩiga, a rao pa kẽed be, neb pa kẽed be woto kɔa, yaa sẽn welg tɩ yaa pagb zĩiga, tɩ yaa sʋtra. A wakat kãngã sʋtr sã n be be, yaa yel ka ba wa baa tɩ yaa tẽngã pʋgẽ, yaa pa paga zakẽ kɔa, la a kẽng zĩ-kãngã yaa tɩ yaa sʋtr la a na n tɩ kẽ, pa sẽn na n tɩ wilga meng tɩ neb get n kɔa, wakat kãngã yel ka be, inchallah. Bad pa bũmba fãa n tõe n yɩ pʋ yaa paga zakẽ wã. A yella pag kẽng wa salon tɩ sã n mikame tɩ salon wã yaa sʋtr zĩiga, pa yaar zĩiga, pa neb sẽn kẽed yaare, yẽ wã yel ka be, inchallah. Yẽ yaa condition a yembra la woto. Condition a yiib n soaba yaa na mikame tɩ pa wẽn kɩɩsg zĩig ye, tɩ salon namb n be be, pagã sã n kẽng be meng yaa wẽn kɩɩsg zĩig kɔa, baa tɩ yaa pagba, baa tɩ yaa sʋtra la ãmba pʋgẽ wã meng yaa wẽn kɩɩsgo yɛla fãa lagme yaa yaare, pa na mosa bɩ la zĩig ning sẽn yaa wẽn kɩɩsg zĩiga, lislaam pa kẽngd wẽn kɩɩsg zĩig ye. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wẽnnaam sɩfa mumin namba, b pa kẽngd zĩig sẽn yaa wẽn kɩɩsg zĩig la ãmba sã yaa salon wa sẽn yeelã yaa sʋtr n be be. A yiib n soaba nagem ning sẽn na n tʋg n nagã yaa dĩinã sẽn kõ sore, pa nagem sẽn yaa wẽn kɩɩsg kɔa ye wa yẽ. Alhamdulillah, sã n paam tɩ yaa woto, ayewa yel gɩdg ka be dĩinã pʋgẽ kɔ wa n kɩt wala lislaam tẽnsẽ wã yaa salon bãmb taab be balame wã ba wala Arabi Saudi wa zĩisa taaba, salon bãmb taab be be tɩ yaa pagb zĩiga, rao pa pɩʋgd be dɛ, yaa pagb zĩiga, yaa sʋtr zĩiga, nagem ning me sẽn na n tʋg n nagame pa dĩinã sẽn gɩdge, yaa nagem dĩinã sẽn kõ sore. Tõnd me nengã ka tõe n maanam wa wala lislaam pʋgsa yaa b tõe n maana salo bãmb buudu tɩ lislaam pʋgsa zĩiga tɩ salon wã yaa sʋtr n be be, b sã n leb kẽngame n na n tʋg n naga, yaa nagem dĩinã sẽn kõ sore. Yẽ buudã sã n be be bal yaa pag kẽng be pa gɩdg kɔa. D fasamame wa yella yaa woto, inchallah, wẽnna sõngdo. La réponse à la question est que se faire belle pour une femme mariée, se faire belle pour son mari est une chose recommandée par Allah سبحانه وتعالى. Ça augmente sa beauté tant que cette façon de se faire belle ne contredit pas l'islam. Et pour cela, il faut réunir deux conditions. Il faut réunir deux conditions. La première des conditions est que ça soit un lieu exclusif pour les femmes. Il n'y a pas de désordre, c'est une couverture et c'est exclusif aussi pour les femmes. La deuxième condition, le lieu ne doit pas être un lieu de désobéissance à Allah سبحانه وتعالى. Ça veut dire que même si la première condition est réunie, si elles se sont regroupées pour désobéir à Allah سبحانه وتعالى, se rendre dans ce lieu-là est haram. C'est pourquoi ces genres de salons existent même dans les pays arabes, à l'image de l'Arabie Saoudite, et que nous également on peut faire le pareil ici, des lieux où les femmes peuvent aller se faire belles dans l'illicite. Donc c'était la dernière question vu le temps et nous allons maintenant accorder la parole à El Hajj Haroun Lipao pour quelques mots. Alaji Sada yikame wa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Et puis pẽgda wẽnde sɩngde tʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra n baool albak ne Wẽnnaam yʋʋra pẽg wẽnd sal Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم pʋt la tɩ la rõn kõtba neb zak rãmb la b sahaabsẽ la ned woo ned n na n pʋg wũuna ne malgre na n tall n tãag dĩin dolb raade. Wẽnnaam maan fãa gil segd sõngo tɩ d yɩ dĩinã pʋgdb hakɩɩga wãnda fãa loogr poore d yɩlemda Wẽnnaamã bark pʋʋsgo ka dẽ n pẽg Wẽnnaam tɩ tar tɛke soaba reng n pẽga Wẽnnaam b menga tɩ b seke tɩ pidi. Donc yaa ne sũ-noogã nedo. Tɩ d dɩkd pʋʋsmã tɩ dag n basa pʋʋsgã tɩ d mabiiga n yaa kãsem soaba a la Isaada Kaboore yãk paarã wã rɩk pʋʋsmã n pʋʋse la mikame tɩ wa n yalsa zĩig ninga tɩ ya wa b yii yẽnga la koɛɛ-koɛɛga sũ-noogã ne tʋʋmdã tɩ pʋʋr Wẽnnaam barka b ninga n tig milkaane tɩ fãa wa na n sɩɩd tʋʋmdã n senge tɩ yaa rasmã tãabo la rũnnã na wa tɩg n bas pag kɩdem rũndã raara tɩ yaa tʋʋm yaa tʋʋm kãsengã ya dĩinã tʋʋmde tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tigim zãma kaane n yi vil toor-toore n wa n tɩ yɩɩda waoodg na tẽngã aywa ned wa ned fãa n wa kota Wẽnnaam tɩ a paam nafa n na n seka arzãn kõom Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam saka loogr poore ne neemã ninga wa n paama la bãng ninga wa n paama aywa tɩ pɩʋʋga kaane n sõs ne yãmba tɩ karsaam bɛd-bɛd sɩng ne docteur Musa Nabalom, docteur Ahmad Sawadgo, aywa Ustaz Asan Sore ne karsaam kẽengã docteur Mohamad Hakindo la karsaam dãmba a taaba d ka tar b yɩ wa kaane fãa pɩʋʋgame n sõs ne yãmb n kõ vẽenem t'a tõk ne dĩinã aywa tagsdem tɩ y paama vẽenem sẽn yaa wʋsgo yaa tɩ dĩinã bãngre ka be seka n bala hata tɩ fo wa tɩg n leb soaba Wẽnnaam nengẽ la pʋʋsd karen-biisã yaa séminaris rãmbã ne nagr pãng ninga la yõ-vɩɩl ninga fãa gill n tall n wa wã n na n bas b zagse n bas b tẽmse n wa na n zĩnd dasem saare n na n kell n bao bãngr n paasã wakat sã n maan dag n tog tɩ loogã maanda doos tɩ Wẽnna paas y fãa gilla nagr pãnga Wẽnna paas y fãa gilla yĩ-yẽegre Wẽnna paas y fãa gilla yõ-beoogo ne bãngrã baoobo tɩ bãngrã me yaa bũmbu a baoobã yaa bũmb pʋgẽ yaa tɩlɛ sãn ka bãng me ka tɩ n tũ Wẽnnaamã tɩ zemse donc yãmb a francophone dãmbã rɩk menga n maan wãna n yals ne tʋʋm bãmba n baood bãngrã na n paas bãng ninga yãmb tarã yaa français wã a yaa bũmb yaa tɩlɛ ne ned fãa gilli la ka Wẽnnaam pa maan tɩ nebã fãa mi woto ye donc Wẽnnaam maaned fãa yɩ tɛgd sõngo tɩ tõog n bãng yõ woto bala n na n dɩka pʋʋsem n bɛd la pʋʋsem n zĩse n pʋʋs responsable dãmbã leader ka responsable dãmbã association wã ne bãmb dãmbã fãa gilli tɩ yaa deuxième édition la wotone organise yʋʋm sẽn looge n yɩ organise rõnd tɩ yaa nadg pãnga bãmb me yaa tʋʋmda nonglem la b tara la tʋʋmda sũur la b tara la b sẽn maan nadg pãnga n tõog tɩ sɛk bãmb buudã n yib n bee wã donc d encourage la be la d kot Wẽnnaam kõtba tɩ Wẽnnaam paas association zems taaba bãmb dãmbã ne taaba Wẽnnaam paas b fãa gilla yĩ-yẽegre Wẽnnaam paas b dĩinã tʋʋm nonglem a yãagre la a sõngd buud toor-toore tɩ tʋʋm bãmba la sẽn wẽnd bãmba tõog n ket n tʋm ne wakat la wakat fãa gilli Wẽnnaam maan segd sõngo woto bala pʋʋsda saka rãmba miisrã rãmba tɩ yãmb me sẽn wa n be ka wã a lebga zɩɩm me n kõ miisrã la kota Wẽnd n kõt tɩ Wẽnnaam paas b sugre tɩ yãmb lebga Wẽnnaam sãambã wa n sig bãmba tɩ bãmb me sã n kell n paas sugre paasd bãmb n nafa Wẽnnaam sõngda loogr poore tɩ n dag n minimã baa wa tɩ pʋʋsgã kella minit piiga minit a nu bɩ tɩ n paam taoor safã masã sãn ka fo me naag séminaris rãmbã wã yɩl n paam taoor saf na n yɩ toogo donc sik la sãmbã ka be t'a tɩ n yaa nong me n namsd neb sãnda la fãa kell n paas sugre a yaa bãmb fãa yɩ dargɛ Wẽnnaam sõngrã loogr poore a yãmba a séminaris rãmbã me Wẽnna wa n lebs fãa gill laafɩ Wẽnna kell n paas yõ bee ne bãngrã baoobo Wẽnna kɩt n bãng bũmb ninga wã bɩ Wẽnna sõng tɩ rɩk n ning application pʋgã tʋʋm pʋga tɩ yẽ la nafa n yɩɩd yãmb sẽn na n bãng bũmbu la y pa rɩka ning tʋʋm pʋgã ye Wẽnda maan tɩ d yɩ neb sẽn yaa bãmb dãmb buude donc maanda tʋʋm doos n yãaga tʋʋmdã maan doos n kõtd karsaam dãmbã tɩ yaa nadg pãnga mim tɩ zaame karsaam dãmbã rag n bee zĩisã taaba aywa n yɛs ne been n tar nadgre aywa n yi been n yɩ kẽng zĩisã taab zaabre n yɩ be ka rũnnã ka gũs ye yit ka wa na n diga zĩisã taab wakata to tɩ yaa woto la wotone ka bak tɩ yaa wotone. Gota wẽnnaam tɩ b na kell n wogl fãa n yeel n yẽ n kell n paas b laafɩ wã, n kell n paas b gũudum, n kell n paas bãmb me yõ-beoogo, tɩ bãmb tara yõ-beoog n dat n wilg zãma wã bãngrã. A yaa sãn ka ta me n yɩɩdame, zãma n tara yõ-beoog n dat bãngrã. Gota wẽnnaam kõtr baa tɩ wẽnna paas b gũudum, wẽnna paas b gũudum na tɩ kan baasa tʋʋm na woto. Wẽnnaam tɩ wẽnna kell n gãneg d zamaana bãane, na lebs d zamaana laafɩ wã pʋga, a basem yamã pʋga. Wẽnna sõngd d fãa gilli tɩ tõog n yɩ tʋʋm bãmb buudã tɛɛndba la a yãagdba wakat la wakat fãa gilli, tɩ dĩinã teelgo la yãagre yaa lislaam buudã fãa gilli zug n yelle yaa zu-lɛɛga. Sã wa ka woto, ges n na be fo me nengẽ. Da wẽna sõngr fãa gilli, wẽna bark tʋʋmdã, wẽna bark tʋʋmdã, wẽna barkda a communicateur dãmba ka bak n be ka n tar yãagre tɩ mi tɩ traduction yẽ a pa reeme la fãa yaa tʋʋma wa fãa gill n bas n wa be kaana tɩ sõng taaba. Wẽna sõng tɩ sõng taaba, wẽna yãag tɩ yãag taaba, wẽna kell n paas fãa gilla dĩinã nonglem la a yãagre zemsã pʋgẽ. Wẽna kõt fãa gill yel-sõmde, wẽna wa tɩg tigimd fãa gill arzãnda tẽnga ne nabiyaam kẽnga Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne b zak rãmb la b sahaab la poorẽ name gilli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam. Banyak. Donc, de façon résumée, ce sont des mots de remerciement à l'endroit des organisateurs, l'endroit des responsables de la mosquée, ainsi que les responsables du quartier dans lequel se déroule le séminaire. Il n'a pas manqué à nous faire des douas, à nous inciter également à mettre en pratique ce que Allah nous a facilité d'apprendre ici, de faire également des douas à l'endroit de nos choulours, de nos grands prêcheurs qui n'ont manqué de nous donner ce que Allah les a procuré comme science. Donc les responsables de la LIDEC aussi, il y a eu des mots de reconnaissance à leur endroit. Il nous a prodigué des conseils et nous faire des douas pour que Allah installe la bonne cohésion entre les membres de la LIDEC. Et il a terminé à invoquer Allah pour la sécurité du pays. Et sur ce, nous allons les remercier une fois de plus. Wa jazakumullahu khairal jazaa. Shukran.